Otong lu pengen disunat. Enaknya Tong, main ke museum jadi banyak tahu sejarah kayak lu, Tong. Makanya Dul sering-sering main ke museum. Tong, lu belum sunat ya? Belum. Lah, zamannya babe bengkong. Lah sekarang mah dilelas. Itu kan sunatan masal, adat Betawi. Ah, emang Otong jadi disunatnya? Ini loh Dul, profil Bapak Ali Sadikin, Gubernur DKI Jakarta yang ke-7. Oh iya ya, pantas lu pintar sejarah. Makanya lu sering-sering ke sini. Tapi masih ada lagi. Masih ada lagi di sono, ayo. Udah, ya. Enaknya Tong, main ke museum jadi banyak tahu sejarah kayak lu, Tong. Tong, lu belum sunat ya? Belum. Ini udah gede masa belum sunat, gak malu apa lu, Tong? Apa harus malu gua? Tong, kita sebagai anak Betawi kudu sunat, Tong. Gua aja nih sebelum SD udah sunat, lu belum sunat ya, gak malu apa lu, Tong? Iya, ntar gua bilang ya, gue. Belum sunat, belum sunat, belum sunat ya, belum sunat. Udah balik. Lah, sabar Tong, kan belum keliling-keliling. Udah balik aja, gua malas sama lu bete. Ya udah. Balik. Mau ngapa sih, Tong? Lu nggak jelas, males gua. Lah, kan emang bener lu belum sunat, Tong. Lu ngatain gua mulu. Ya, emang bener belum sunat, Tong ya. Udah, Tong, lu balik dulu ya, Tong. Bodoh ah. Tong, jangan baper, belum sunat ya, belum sunat. Bersama Pok Neni yang punya kawasan Betawi, punya kita di gelombang 101 FM Radio Betawi. Pok Neni punya pantun nih, pohon akasia dilempar buah kelapa ke Jakarta. Ya, ani kapan sunatnya? Buset, ujuk-ujuk minta sunat lu, kagak ada angin, kagak ada hujan. Emang ngapa sih? Itu dikatain mulu sama si Adulnya. Emang ngapa kalau belum sunat? Malu lah, udah gede. Ya udah, ntar kita tunggu babe lu pulang, kita obrolin dah tuh ya. Udah jangan ditekuk mulu tuh muka kayak celengan bagong lu. Assalamualaikum. Salam. Udah pulang, Be? Iya. Lah tuh melotong di rumah nggak main. Ah, males Otong ngomong-ngomongin temen-temen, Be. Ini, Be, si Otong lagi ngambek sama temen-temennya. Katanya dia udah gede belum sunat. Jadi pulang deh tuh bocahnya. Begitu aja pakai ngambek lo. Emang udah mau disunat? Ya pengen, Be. Disuntik aja Otong takut, apalagi disunat, Be. Ekstrim banget sih, Be. Kalau disunat ekstrim, Tong, temen-temen lu kagak bakal pada mau tuh disunat. Ya kan, Be? Lah, zamannya babe bengkong. Lah sekarang mah dilelas. Ya si babe, dikira titipnya si Otong besi tua apa dilas. Laser, Be, namanya. Laser. Laser, Tong, nggak sakit ya kan, Mak? Menik teh, emangnya ayah disunat kayak babe, kan beda. Iya ya, beda ya. Beda, Tong. Iya. Datengin Mamang kemari, mau rembukan. Diminum dulu, Bang, kopinya, tehnya diminum. Iye, gue tahu apa yang lu maksud. Emang ada apa sih? Si Otong minta disunat. Hah? Otong lu pengen disunat? Bukan Otong ini, Mang. Otong anak aye. Bukan yang itu, Mang. Kalau yang itu yang disunat, abis dong. Bini aye nggak dapet JAT. Ayah tuh pernah baca, dapat info di sosmed. Ada tuh sunatan gratis. Saran ayah tuh, coba deh daftarin aja tuh sentong. Dah, maksudnya sunatan masal, Mang? Iya. Bukan apa-apa, Mang. Aye pengennya si Otong disunatnya pakai adat Betawi. Biar identitas kita sebagai orang Betawi nggak hilang. Nah, ini nih, lu denger ye. Gue bacain infonya. Hajatan Betawi mengarak pengantin sunat buat anak yang belum sunat bisa ikutan sunatan massal adat Betawi, disunatin, kasih hadiah, dikasih ayam bekakak, dihajatin dan dihibur ame kesenian tradisional Betawi. Kurang apa coba? Yaudah, kita daftarin si Otong ya. Yuk kita daftarin aja biar kita bisa ngedukung upaya orang-orang yang mau melestarikan adat istiadat dan budaya Betawi kita, Bang. Nah, betul tuh. Makasih ya, Mang, infonya. Iya, Tong. Aneh juga dapet tuh lebaran dari itu gara-gara scroll-scroll HP aja. Nyak babe, Otong main lu ye. Tong, lu calon pengantin sunat jangan main mulu ngapa, Tong? Ah, emang Otong jadi disunatnya? Lah jadi, Tong. Tenang aja dah. Yes, Otong jadi disunat deh. Nyak babe, Otong main lu ye. Assalamualaikum. Salam, hati-hati ye. Iya. Nyak babe, Otong boleh main bola nih. Emang lu udah sembuh, Tong? Udah, Nyak. Emang udah gak nyeri? Udah kagak, Be. Ya udah, kalau emang lu udah bener-bener baik, ya udah lu main dah. Tapi lu baik-baik ya, kan lu baru habis disunat. Iya, Nyak. Jangan serak seruduk lu mainnya. Iya, Be. Ya, Otong main lu ya, Be. Nyak. Hati ya. Salam. Alhamdulillah ya, Bang. Si Otong udah disunat sesuai sama adat dan tradisi budaya kita, Bang. Ya iya malu, alhamdulillah ada yang mau peduli sama budaya kita, ya. Ya, moga-moga aja ya, Bang, si Otong bisa kayak orang-orang itu, Bang, peduli sama adat istiadat budaya kita. Amin. Malu, Otong lagi main lah. Ih, si Abang. Apa sih, Bang? Lagi ngelipetin baju nih. Nggak lelah.